Qáne, kúldir ózgeshe, biz talantlı balalar, bizlerdiki keleshek. Kim? Assalawma áleykum. Salam. Mamań bar ma? Awa. Shaqır. Mama, siz shaqırıp atır. Kim? Assalawma áleykum, sheshe. Wa áleykum assalam. Qalay, Dilfuza? A, úyge qonaq kelip edi ǵo, geshir berip turıńız, a? Palaw pisirip bereyin. E, geshir me? Awa. Yaqshı, házir. Yaqshı. Mine. Raxmet. Jaqsı kútip al. Yaqshı. Sabaqlarıńdı tayarlap atırsań ba? Awa, ne, telefonnan tayarlap atırman. He, bara ǵo, bar. Komnatańa barıp tayarla. Háy, mamańdı shaqır. Mama! Sheshe, maǵan eki nan berip turıńız da, ana qamırım ashımay atır. Balalardı oqıwǵa jibereyin dep edim. Nan? Yaqshı, házir. Háy, mamańdı shaqır. Mama. Haw, balam. Haw, Dilfuza. Sheshe, maǵan ana úlken samar tabańızdı berip turıńız a, keshte ákelip beremen. Samar taba? Awa. Yaqshı, házir. Mine, Dilfuza. Raxmet. Mama, nege kúnde Dilfuza apa zat sorap kele beredi? Háy, men qaqtan bileyin? Basımdı qatırmashı sen. ChatGPT, nege qońsımız Dilfuza apa bizlerden zat sorap kele beredi? Azmaz basın isletip jumıs islese bolmay ma? Batır, sen de óz basıńdı isletpey, qayta-qayta mennen soray bereseń. Dilfuza apa da sonday.